Zia. Silakan Kak Dezia. Oh iya, nggak apa-apa. Silakan. Oke, mari kita sambut adik kita Zia. Dengarkanlah satu cerita tentang negeri yang indah. Tuhan melebihkan waktunya saat Ia mencipta. Mahakarya alam semesta, kisah terindah. Ia bernama Indonesia. Lukisan ini akan kujaga semua ada di sana. Tuhan menitipkan karyanya untuk dicintai Indonesia. Lukisan ini
Yeay, tepuk tangannya dong untuk Ade Zia dari RT 04. Luar biasa.